الحمد لله القائل ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. Maksudnya, dan sesungguhnya orang yang membela diri setelah dia dizalimi, maka tidak ada sebarang jalan hendak menyalahkan mereka. Sesungguhnya jalan untuk menyalahkan hanyalah terhadap orang yang melakukan kezaliman kepada manusia dan bermaharajalela di muka bumi dengan tiada sebarang alasan yang benar. Mereka itulah orang yang beroleh adab seksa yang tidak terperi sakit. Surah Asy-Syura ayat 41 dan 42. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, saya menyeru kepada diri saya sendiri dan kepada sidang jemaat sekalian, marilah sama-sama kita memperbaiki diri dengan meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan melakukan segala perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Sebelum meneruskan khutbah, ingin saya berpesan kepada sidang jemaah sekalian, marilah sama-sama kita menumpukan perhatian terhadap khutbah yang akan disampaikan. Mudah-mudahan kita semua akan beroleh manfaat untuk kebaikan dunia dan di hari akhirat. Khutbah pada hari ini akan membicarakan tajuk kembalikan sinar Rohingya. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Islam adalah agama yang menyuruh kepada keamanan. Islam adalah agama yang mengajak kepada kebaikan, menolak kezaliman dan mencegah kemungkaran. Lantaran itu, sejak awal-awal lagi Islam memerangi dan mengutuk keras tindakan kezaliman dan keganasan. Apatah lagi jika sampai kepada mengorbankan jiwa yang tidak berdosa. Apa yang jelas, isu kezaliman, penganiayaan dan pencabulan sebuah kaum atau bangsa bukanlah perkara yang baru, tetapi telah lama terjadi. Mereka menjadi begitu disebabkan takut atau tidak suka kepada pengaruh daripada kaum tersebut. Inilah apa yang sedang terjadi, apa yang sedang dihadapi oleh masyarakat Islam Rohingya di Myanmar. Saban hari ada yang diseksa dan dibunuh, seolah-olah ia satu misi penghapusan kaum Rohingya sedang berlaku. Gambaran ini nyata sebagai suatu bentuk pencabulan hak asasi manusia dan penghinaan terhadap umat Islam minoriti di Myanmar yang sehingga kini masih belum lagi mendapat pembelaan yang sewajarnya, walaupun mendapat perhatian berbagai pihak di peringkat antarabangsa termasuk pertumbuhan OIC. Saudara kaum muslimin, golongan Rohingya ini telah cukup terhina bila mereka dilabel sebagai golongan pelarian dan tanpa negeri oleh setengah pertumbuhan antarabangsa dan tempatan. Malah tidak cukup dengan itu, kesengsaraan mereka ditambah pula dengan penafian kerakyatan mereka oleh pihak berkuasa mereka sendiri. Akhirnya mereka terpaksa keluar dari kawasan tempat tinggal mereka, diarahkan menuju ke beberapa negara seperti Bangladesh, Arab, Thailand, termasuk ke negara kita Malaysia. Hakikatnya, situasi golongan ini sama di Myanmar ataupun di negara lain. Semakin mendapat perhatian dunia, memandangkan mereka sedang menghadapi diskriminasi hak asasi manusia yang amat serius.
member berpendapat situasi yang menimpa mereka beberapa hari ini ada kaitannya dengan usaha untuk menidakkan golongan Rohingya dari bumi Myanmar. Dalam konteks ini, kerajaan dan masyarakat Myanmar dan yang menyedihkan, termasuk pemuka agama mereka, telah menyetujui tindakan ini. Seolah-olah golongan ini telah banyak memberi masalah dan mengancam kestabilan negara tersebut. Lebih menakutkan, golongan Rohingya yang lemah ini menjadi mangsa akibat inai oleh perbuatan pihak yang lebih agresif dan hebat dari segi fizikal dan kekuasaan. Saudara kaum muslimin, di zaman yang penuh dengan ujian dan cabaran ini, kita sentiasa perlu mengingatkan diri kita akan hakikat ajaran Islam mengenai tanggungjawab bersatu padu dan tolong-menolong antara satu dengan yang lain. Selama kita mensyukuri nikmat hidup aman damai, walaupun dikelilingi dengan pelbagai kaum dan agama, insya-Allah dia akan kekal sampai bila-bila. Sesungguhnya Islam sangat menekankan persaudaraan dan kesatuan. Bahkan Islam sendiri datang untuk mempersatukan penganutnya, bukan untuk memecah belah. Usahlah kita berpecah belah, usahlah kita terus bergaduh berbalah bersama diri kerana merebutkan kepentingan diri, kuasa dan politik. Bukankah Allah Ta'ala telah memberikan panduan dalam menyelesaikan setiap permasalahan? Seperti mana contohnya firman Allah dalam surah Nisa ayat 9. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Maksudnya, jika kamu berselisih pendapat tentang sesuatu perkara, maka kembalikanlah ia, rujuklah ia kepada Allah dan Rasul. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian, yang demikian itu lebih utama dan lebih baik kesudahannya. Saudara kaum muslimin, Muslim yang sebenar adalah mereka yang sentiasa inginkan kebaikan untuk diri sendiri dan juga untuk orang lain. Dengan itu, kita tidak boleh membiarkan sama sekali saudara kita terbiar, terlantar atau dizalimi oleh pihak-pihak musuh. Sebaliknya, Muslim yang sebenar akan ambil peduli, akan menjaga sebaik-baiknya, malah membela dan menolong saudaranya di saat mereka memerlukan. Sabda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Abu Dawud yang bermaksud daripada Jabir bin Abdullah dan Abu Talha bin Sahal al-Ansar berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, tidak ada seorang yang membiarkan seorang Muslim di tempat dia dihinakan kehormatannya dan dilanggar kemuliaannya, yakni hak-haknya, melainkan Allah pasti menghinakannya di tempat yang dia ingin mendapatkan pertolongan. Dan tidak ada seorang yang menolong seorang Muslim di tempat dia dihinakan kehormatannya dan dilanggar kemuliaannya, yang dilanggar hak-haknya, melainkan nanti Allah pasti menolongnya di tempat yang dia ingin ditolong di dalam. Sebagai insan yang di perasaan kasih sayang, sudah pasti kita dapat merasakan penderitaan yang dialami oleh mereka yang kesusahan ini. Memang amat yakin jika jiwa kita dipupuk dan dipenuhi dengan perasaan kasih sayang, nescaya darjat kita ditingkatkan oleh Allah Ta'ala. Sesungguhnya mewujudkan kasih sayang pada diri sendiri serta memberikan kasih sayang itu pula kepada orang lain adalah termasuk ibadah dan menyerahkan jati diri seorang Muslim. Justru dengan adanya kasih sayang, kita akan lebih bersedia untuk menghadapi ujian dengan penuh keredaan. Saudara kaum muslimin, dalam soal membantu menyelesaikan isu etnik Rohingya ini, member menyokong dengan saranan yang dilontarkan oleh pucuk pimpinan negara bahawa adalah sangat penting negara-negara ASEAN khususnya dan negara kecil
memainkan peranan secara serius di samping menghulurkan bantuan kemanusiaan sebagaimana dilakukan oleh negara kita Malaysia. Dengan semangat asli yang bersama, mimbar yakin sinar rohia dapat dikembalikan, bahkan negara juga dapat mengelak kesan daripada tragedi kemanusiaan tersebut demi kedaulatan negara. Bagi mengakhiri khutbah pada hari ini, mimbar ini mengajak sidang umat sekalian untuk menghayati intipati khutbah disampaikan. Mudah-mudahan dia menjadi panduan dalam kehidupan kita. Di antaranya pertama, umat Islam wajib mempertahankan tanah air, wajib mempertahankan kuasa yang dimiliki kini, dan menjaga perpaduan supaya apa yang kita sedang miliki ini tidak musnah. Yang kedua, kerjasama erat negara-negara ASEAN dapat membantu menyelamatkan etnik Rohingya daripada tertinggal dengan arus perdana. Dan yang ketiga, ujian yang tiba tentunya mendorong umat Islam untuk sedara insaf di atas kecuaian melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita merenungi firman Allah dalam surah Al-Hadid ayat 22 dan 23 berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an tabra'aha. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Maksudnya, tidak ada sesuatu kesusahan atau ada bencana yang ditimpakan di bumi, dan tidak juga yang menimpa diri kamu, melainkan telah sedia ada dalam kitab pengetahuan kami sebelum kami menjadikannya. Sesungguhnya mengadakan demikian itu adalah mudah bagi Allah. Kamu diberitahu tentang itu supaya kamu tidak bersedih hati akan apa yang telah luput dari kamu, dan tidak pula bergembira secara sombong dan bangga dengan apa yang diberikan kepada kamu. Dan ingatlah, Allah tidak suka kepada tiap-tiap orang yang sombong takabur lagi membanggakan diri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum al-amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.